Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Ahtara Channel. Untuk saat ini saya akan berbagi tentang bagaimana caranya kita memanipulasi atau membuat pesan suara di WhatsApp tapi dengan efek yang berbeda, tidak menggunakan suara asli. Contohnya seperti ini, saya akan perlihatkan contohnya. Ini pesan suara yang saya kirim yang sudah dikasih efek. Bisa digunakan untuk menjadi teman. Contohnya ini suara yang asli. Sayang, kamu lagi ngapain? Ini yang sudah pakai efek. Sayang, kamu lagi ngapain? Sayang, kamu lagi ngapain? Nah, itu contohnya. Ini itu contoh-contoh suara yang sudah saya kasih efek, yang sudah saya kirimkan ke kontak yang ada di ke teman yang ada di kontak kita. Nah, bagaimana caranya, seperti apa tutorialnya? Simak terus sampai habis tutorial ini. Tapi sebelum kita lanjutkan ke tutorialnya, jangan lupa yang belum bergabung dengan Ahtara Channel, silahkan klik subscribe dulu, like and comment, karena subscribe itu gratis. Nah, sekarang langsung saja ke tutorialnya. Sebelum kita melanjutkan memasukkan pesan suara tersebut, ada syaratnya terlebih dahulu. Syaratnya apa? Ada aplikasi tambahan yang harus kita install terlebih dahulu. Langsung saja kita klik masuk ke Play Store. Kita masuk ke Play Store. Nah, di pencarian kita ketikkan voice changer. Nah, itu ada voice changer with effect. Kita klik. Karena saya sudah menginstal, teman-teman silahkan install saja. Karena saya sudah menginstalnya, langsung saya buka. Tampilan utamanya seperti ini. Langsung kelihatan, ini adalah tampilan yang berwarna merah bulat. Ini adalah efek dari suara yang nanti kita akan buat. Nah, untuk merekam suaranya yang akan kita kirimkan nanti, kita tap saja, kita klik saja icon voice changer ini. Kita klik. Nah, untuk memulainya kita klik tap to start recording. Nah, setelah memulai seperti ini, kita tinggal bicarakan saja apa yang mau kita rekam suaranya. Kalau sudah, stop. Akan kembali ke tampilan semula. Setelah itu kita dengarkan dulu mau yang mana yang akan kita kirimkan efeknya. Contoh yang robot, kita dengarkan dulu. Kalau kira-kira cocok, kita pilih. Cara kirimnya sangat mudah. Kita klik titik 3 yang ada di samping icon play ini sesuai efek yang akan kita kirim. Kita klik, lalu kita share. Setelah itu kita pilih kontak teman kita, lalu kirim. Nah, tampilannya seperti ini. Sayang, kamu lagi ngapain? Nanti malam kita jalan yuk. Nah, mudah bukan? Demikian untuk tutorial kali ini. Yang belum subscribe, sekali lagi jangan lupa klik subscribe supaya channel ini bisa lebih berkembang lagi. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let it go.